Musanze abarundi bari bazi hariho hari umuntu bita umurundi umva nk'ubu hari umuntu wamukorana akakora ati ndashaka gusinyira document ndashaka gufasha kano kantu uyo ni murundi ariko hariho n'ubundi muntu hariho n'undi nuko nibaza ko ama expressions nshobora hariho n'ubundi avuga ati uyubuye ni pfapfe bakunzi ba Axia Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, kwemera kubyara ubuzima. Ndabaramukije. Jewe ni Mama Nyishu, uko mubizi. Uyu munsi tuje turabakutsa kivi ba Axia. Reka nakire mukutsa kivi mugenzanje, abaramutse hama acagirwa ko anatubwira mbega uno munsi tuje kuvuga. urakoze cyane ndahimbawe kuba turi kumwe ni Justin Mugisha hanyuma ndahaye ikaze abantu bose baza kudukurikira iciza n'uno munsi turi babiri hanyuma kandi icyo tuzaganira ni ikintu cya misi yose ni mbega ko twaba twumva bariko baravuga ngo unaha n'umugenzi w'abagenzi ngo barantwaye ngo basanga ngo bantwaye mu bintu bibi ngo abagenzi barampenze mbega by'ukuri ubugenzi ni iki mbega umugenzi mumenyera kuki mbega ni biki biranga ubugenzi bw'ukuri nimba ariko novuga ni iki umuntu yofatira ko kugira ngo ashobore kubona yuko ubwo bugenzi kumpure hari icyo bakunda kwita ngo uruheyiheyi ubugenzi buri superficiel ego mbega umugenzi ninde bwa mbere numva ngo twabanza tukavugana mbega iyo tuvuze umugenzi tutinjiye muri kuko bwanje nibwira ngo hari ubwoko bwinshi bw'abagenzi rero tutaraja mu kuvuga ubwo bwoko bw'abagenzi butandukanye mbega ubundi umugenzi ni bon ngira ngo n'abandi barashobora kuba babizi turusha kuko hariho abavuga ngo ntango ya mugenzi cyane ngo twasangiye byose ngo hanyuma baramumukira hanyuma je kubwanje umugenzi nujya kwifuriza neza nujya ikikubabaje aje kiba kumubabaje nujya imigambi yawe aba ari wabo ndavuga ati ego niyiwe ego ni wabo wundi naho bigoye canke ni wabo numva yuko kwitura ari igihugu uti murabona ko muri iki gihugu genda butsa amahera yarasi nawe yoba ngira ngo yoba yafise yonyine yubwira agashika muri bibi akavuga ati vuba nemera kugenda n'amaguru abantu baracari niko ndabitaho kugira ngo wumva uwo muntu ni wabo ndavuga ati kanaka aratsitara nawe akababara nawe urumva n'uyo muntu ntimuba muri umwe mugabo ni wa muntu aba afise ico bita empati ni uko kuntu umuntu ashobora kumva umubabaro w'uwundi n'aho ataba ari muri handi ashobora kuvuga ati ndanezerewe nk'akarorero ni wabona uvuga uti ndaronse inkuru y'umunezero ndaronse inkuru y'umubabaro mukabisangira kandi wumva nibaza ko ari ibyo nanjye akantu nushirako ubundi umugenzi ntimubwirizwa kwama mwumva ibintu
ariko ni wa wundi respecta amashwa yawe akakwakompa bitamubuza kukubwira ukuri ahakubwira ati jewe mugabe iki kintu nacumva gutya rero ko wahisemo ko wumva ariko wowe wobikora nta kundi je respecte ton choix donc umugenzi mu bisanzwe ntaba ari ngaho kutojije hama kandi kantu nokongera aho kantu nibaza ngo karatugora cane kenshi abo twita abagenzi bumva umengo umugenzi nuwo kwama ariko aragutera amashuri nta na rimwe bumva yuko umugenzi wamubwira ati juste iki kintu mugabo n'ukuri ngaha alors kuri ku bwanje umugenzi ni wa wundi yemera akaboma akakubwira ikintu vraiment ukumva ko umengo no kiragize gute mugabo nibwira ngo umugenzi niwe muntu yabwirizwa kukubwira ibintu abandi bantu barabuze batogomba kukubwira kandi hari utinya kugira ngo yankati nkabivuga buratosekana ubwo bugenzi buca bugira mugabo urumva ntaco umumariye sivyo umva nk'ubujema amanyishu ndashaka kuba ndi mwikosa canke ndashobora gufata hari umuntu twebwe turaganira ndamubwira nti iyo turi mu buzima bugoye canke iyo turiko turaca muri situation igoye hari igihe ugira choix suite ku buremere urimo ni ukuvuga hari igihe nk'ubu jewe mba narataye nk'ivyizigiro par exemple donc nkasanga umengo ni hahandi no gupfa napfuye donc nkacanja mu bintu bitari vyo urumva rero umugenzi wanje kubera ko ntituriko turatraversa la même chose naho we yumva ati mama nishukure bamubwira burya ubuzima buraremereye burya ubuzima buragoye mugabo urumva we quand même aracari saint d'esprit sivyo rero sinumva ingene wokwitwa umugenzi par exemple ukambona nahisemo kumura umoki ntumbwire ngutinya ko utosekana sinumva ingene woba witwa kuri umugenzi nkafata nk'ingeso y'ubumaraya par exemple hama wowe kubera ko utinya ko utoseka ntumpanure ahubwo ugashira muri babandi bavuga ku ruhande jewe numva uwo ataba umugenzi mugabo nkibaza nti nimba tubibona uko ikibazo ca mbere kica kiza canke gishobora kuza nyene ku muntu ashobora kuba ariko araturaba canke ariko aratwumviriza mbega bwabo n'abagenzi ne bake kuko urumva hari umuntu akubwira ati rendi nari kumwe n'abagenzi kuwa gatatu kuwa gatanu dimanche weekend yose nari kumwe n'abagenzi kandi abagenzi badasa umva ugasanga umuntu uharuye neza afise nk'abagenzi nk'ijana donc soit disant tubashira muri twamuginde baba bitwa abagenzi ariko nta guciriyemo yumvire nk'umumama ushobora gusanga urugo kubera abagenzi none abo tubita abagenzi rero ndibuka umunsi umwe nari ahantu hariho umuntu w'umunyabwenge yasiguye ibintu numva ko bijanye n'ico kintu yariko aravuga ubwoko bw'urukundo les sortes d'amour aca aravuga donc yavuze zine hanyuma aca ndafata akantu ndazandika aca aravuga ati hariho urukundo bita storge storge ni rwa rukundo rwo muhira abavyeyi bakunda abana abavukanyi bakundana rwa rundi nugo muri famiye ati urwo rukundo ntiruhitwamwo ntuhitamo urumva ngo vyisangamo ati hariho n'urukundo bita eros urukundo bita eros ndashobora kuraba avuga ati ego kureba urumva kubera ingene ameze kubera ingene teye donc ndumva ndagukunze rufatira ku bintu biboneka bigaragara bifatira kuri uku kuntu kumwifuza ati majambo novuga nko mu Gifaransa ni attirance physique ego attirance physique ifate ku matrait ugasanga uwo muntu afise vya bintu ukunda vya bintu kunezereza nico ni nkabirya usanga nk'abahungu bavuga ati je nene
umukobwa w'inzobe w'ibisusu w'amataye afise amafosete urumva ubwo hanyuma rurashobora gushikira ku maplaisir akavuga ati jewe nifuza ko yoba ameze gutya noryoherwa abaye umugore wanje donc akagira mbere n'ivyo bita amafantasme akavuga ati jewe vraiment noryoherwa tubanye hanyuma akavuga ati hariho rero umuhinga yavuze ngo turondera ico tudafise kandi ico tudafise nico dushaka mu wundi aho rero ni hahandi acavuga ati nico gidutuma tuja ku bandi ni rwa rukundo bita eros hanyuma hari urukundo bita filia nibaza ko ariho twese kenshi dukunda kuba turi ni ya amitié ya partage ubu urabona turi mu kabare nibaza ni tourne ya kabiri nibaza ni nuze dore ya partage narose promotion ni muzana mugabo bavuga yuko ni urukundo rwakira hanyuma rukongera rukaronka ugashaka kuronka donc ni sanse imwe oya rurakira mugabo kandi rugashaka kuba turonka umva jewe ndagusorore canke ndaragukorera service mbashaka ko nawe umunsi umwe uzonsubiza urwo rukundo bavuga yuko umuntu ariko araja en interaction n'umuntu yiyumvira ati mbega jewe nitwajana na mama nyishu qu'est-ce que je vais gagner chez elle nzokura mwiki kumbura ni muri ibi nanje iyo service arashaka kuzikenera reka nanje rero mbanguke ni hahandi rero uzomba ngo nakago yarafashe bino bintu ngo sinoreka nawe hanyuma umva yuko ari rwa rukundo nivyo rurafashanya rurasangira mugabo uguma witeza ati mbega en échange en échange zoroheje hariho rero n'urundi rukundo rwitwa agape urukundo ruri désintéressé urukundo ruri rwitanga rutarindiriye inyungu canke usubizwa hanyuma hariho kandi na ni cane rwo gururondera akanyamuneza ko gutanga gusumba aho kuronka donc aho gutanga no kwitanga rero dufatiye kuri ivyo umuntu wese umva yuko hariho storge hariho eros hariho filia hariho na agape umuntu wese yiraba muri aba bantu bari kumwe mugabo urwanyuma rwa agape bavuga bati musanze nibwo rukundo rwategereza kuranga ubugenzi uwo mugenzi ni wa wundi ashobora kuvuga ati jewe nivyo ndafise besoin mugabo kana arafise besoin iruta iwanje ni canye ndavuga nti kwishira mu kibazo c'uwundi kwibwira ati kana arankeneye nk'akarorero ugasanga wowe urafise itiro ukeneye kuryama kandi wiruka urushe kubera wiriwe ku kazi mugabo mugenzi wawe akora ati jewe ndagize ingorane canke nkeneye kuja kwa muganga turaba rero ingene uvuga uti itiro n'intunzere kandi uwo muntu ashobora kuba agutelefone kubera azi ko uri umugenzi we canke avuga ati ndashaka yuko ndazi yuko kanaka ufise imodoka ati hariho rero n'uwundi tukiri muri vya bintu
bya firiya cyangwa biriya bindi acavuga ati none ko mbona umenga nta migambi afise yo kugura imodoka ati reka niryamire ndamubwire yuko imodoka yanje ntagituri ifise gasanga ufite ndafise umugenzi wanje ntamuciyemo ubu ni mumaye kubyiyumvira ni kuri wewe urumva iyo turiko turavuga ngo bagenzi nibwira nk'uko wabivuze turakwiye kuraba by'ukuri abo bantu badukikuje mbega ni gute si babanje ari umuntu umubwira ati dusohoke azoba ari toujours disponible toujours partout mugabo atari wa muntu uzorondera nk'ivyo wabivuze mu birengezo bwawe jamais urumva ugasanga ni wa muntu azoba iruhande yawe mu gihe wowe biriko biragenda neza mu gihe muri mu kiryoha c'ubuzima ariko atari wa muntu ushobora gukonta ko mu gihe uri mu gihe ubabaye rero ndafise umugenzi wanje ubushize twaravuganye ku kintu twagomba kuja kuraba uwundi muntu hamaca ndamubaza nti none turubahuka tugende gutyo cane gose ati kubera yuko sinibaza ko l'essentiel ari ivyo tutwaye ariko l'essentiel nuko twamwiyumviriye kandi dufashe umwanya tukagendaho aca bandanya muri sens ambwira kujya kuntu abantu bazi wawe bumva d'abord ibintu ati je kwanza bajya barakwiye no kureka kubuza kuko ubugenzi ntibusigura ibintu ati urumva ufise canke udafise uri umugenzi wanje ubwo muri umugenzi ati urumva ubwo bugenzi bwacu ntibushingiye ku bintu wewe ndagukura hama ncanditwegera ncandinumira kuko wewe nanisanzwe ndamuzi donc iyo ubundi mugendanye n'umuntu uratera kumenya rero twatanguye tuvuga ngo mbega umugenzi ninde mbega uwo muntu twita umugenzi dushingiye kuki dufatiye kuki rero jewe hari ikintu nabonye hariho umunsi nk'ukuvuze ati nagiye ahantu nanjye hariho umunsi nagiye ahantu hari umuntu ariko aravuga ati naka hajya kwa naka n'ukuri arasigura ijambo ry'Imana kandi hari ahantu ibitangaza uriya muntu akora ibitangaza hama uwo munsi ndibuka ko nahagurutse avuga ngo Mana jewe ndashaka kubona vy'ukuri ariko ukuntu je murange ndavuga nti no ndashaka numve mbega ivyo bintu bavuga nanje ndabisante ndavyumve numve vy'ukuri ivyo bintu nibiki uwo munsi naratangaye nasanze ariko arigisha ku amitié donc aravuga kuri amitié numva ndubiwe aradusigurira aranavuga ati ubundi turagira ama connaissance hama kuri bya bindi wavuga bitandukanye bigatuma naka mwegerana gusumba soit aragukwega soit nuko nyene wumva nyene wamwiyumvisemo hama buhoro buhoro ugasanga wa muntu irakubereye umugenzi inshuti mugendana donc mufise ibyo musangira n'ibyo mukunda ati mugabo abo bantu ni nk'igitabo c'est comme un livre donc ati ari abantu uzosiga kuri chapitre ya mbere hari abandi muzobandanya muri chapitre ya kabiri y'ubuzima bwawe hari abazogera mu ya gatatu hariho na ceux qui sont là pour la vie babandi mugendana pe mugashika ahantu acavuga ati rero nk'abakristo ati burya hari igihe umuntu ubwo ati burya umuntu ntapfa kuza mu buzima bwawe kuhanya c'est pour une raison ati rero iyo icamuzanye giheze ati iyo icamuzanye giheze aca agenda rero muri bimwe bimuzana rero hari igihe aba yarazanywe n'ico agukura hagamije muri bisi afise akaduga kandi ndabira ndetse opportunité essence je vais intérêt nkegera kubera yuko ninakenera vraiment akadeplasement pagite ndakaronka ni ukuvuga uwo muntu yazanywe n'ico nawe niyashika muri position ari bien afise iyo modokari bimwe yarakeneye wawe nawe atakeneye nivyo bindi rero abantu dukomereka tutategerezwa
ukuvuga ngo urumva ngo naka unaramufashije urazi igihe byari bigoye urazi igihe twari muri crise y'ukuntu cyane icyo gihe nyine aravuga ati rero nk'abakristo twategerezwa gutahura yuko uwo muntu aje mu buzima umaze kuhomaka ko uwo muntu ari importance murekure agende ati kubera yuko nanahaguma ntaba akikubera ni benediction ati ahubwo uca usanga bya bindi byaramubisha bigarutse bikakuremera kuguma widoga umugira gute ati rero ni ugutahura mbega abo bantu badukikuje ni kubera iki ni pour quelle période twamenyanye ryari twamenyanye gute twahuriye muki ati rero ati nuko ni traverser tutegerezwa kubicana uwo munsi natasha iryohewe ndavuga ni wawe tukaje wicana ikinzanye ndagitahana ati rero hariho n'abandi gisona ati babandi vraiment azokwakompanya agasubira rero cyandabigira ko bimwe bavuga ati none mbega bibaza ko mbega gutegereza urumva twabivuze naho umuntu wese kuraba muri entourage yiwe kuko nibaza ko jewe bon mbere ngerageje gushika kure gatoya burya uko duhitamo abantu bivana n'ingene tumeze ubwa mbere urabona ko kenshi hari abantu dukurana cyangwa dukurira mu bikomere bitandukanye ukabona ko umuntu nimba warakomerekejwe n'umuntu kanaka hama ugashobora n'umuntu hari uco usanga wiyatashe ugasanga uri beaucoup plus attachement usumba kurondera ubugenzi hanyuma rero ico gihe hari usanga uwo mugenzi nawe avuga ati kana karagowe urabona yuko n'amashuri yarakananiye urabona ko n'abavyeyi bako bagiye hakiri kare ati nawe ugasanga ariko akoresha compassion ufite muri ico gihe ni piti kuri we ego aho rero ico n'ikindi kintu yinderemo kuko urumva mu bisanzwe urukundo bategeza kuba symmetrique sinzi ibiharuro cyane muga symmetry ndayibuka symmetry bisigura yuko arankunda nkamukunda ikibazo rero ni iki mbere yuko tumenya ngo umumenya gute mbega umukunda akunda abandi uwo wita umugenzi afise abandi bagenzi okay nawe iyo bafise abandi bagenzi ivyo ntaco bitwaye mugabo wewe ikibanza est-ce que nico kibazo rero kandi ico kibazo nibaza ngo kiragoye kwishura kuko bisaba ko tuba turi lucide mvuze lucide si kubera tutaba twanyoye mvuze cyane tubize non lucidité d'esprit idufasha kugira ngo dushobore gutahura kakana reka mfatire ku burorero uno munsi urabona ingene dukora le social turashobora gukora le social ni vyiza gufashanya kandi vyama biri mu bintu biranga abarundi niho n'umunsi wo kuraba ingene abarundi dukora social niyo zaratwibagiwe era uno munsi urashobora gutwira mu manza zitanu canke zirenga ukavuga uti mu gatondo aza kuja muri dot saa sita etat civil saa ndwi mu mafoto saa munani mu misa saa kumi mu je sais pas saa kumi na zibiri mu rubanza ugashuja ahandi aho uri mu manza zose rumwe rubera mu Ngagara mu Kanyosha hariya mu Gatumba hanyuma ukabura umuntu nk'akararo k'umwana afite umuryango sinzi abantu bigeze kuba ariko baraganira termale sociale isigaye ifata ikibanza kinini gusumba
akazi umuryango nawe wenyine gituma navuze ntuba wikunda umva udakunze abantu ntuba wikunda nawe we cyo wiyumvira aho dimanche ntibagiye rero tudoyo nka zingahe hamubwiye mu misahani ugashobora twikura hatagiye gushije no kugendesha ikintu rero ikintu nashaka gushikaho kintu iyo ndakunda gushika navyo nivyo umuntu tumaze nibaza ko abarundi benshi bazi ingene bigenda umuntu arakora urubanza hanyuma akazana igiseke sibyo akazana igiseke bivanye ni ate nka repedo de bazana igiseke hanyuma barandika ko mama nyishu entre parenthèse impunzeya bagashashira ko n'akandi kantu kugira ngo abibone neza aho abashize mu giseke hariho n'abandi baca urumva bahejeje gutoza mu biseke caja kuramutsa wa muntu urumva camushira kugira ngo babone ko yaje yatanze n'impunzeya hanyuma hagacaza ikindi kintu wa muntu yaronka za envelope aca zifata ashitse muhira acafata ikaye aca yandika bamanyishu 52 nkibaza ni none sinzi ngene ndivyo bivuga mugabo niba vy'ukuri urwo rubanza wabwiyemo utagiye guca umukozi hari ico giseke canke iki je nibaza yuko rero bagiye gufasha umugenzi bagiye kugira ndazi ko niko bikora mugabo umuntu ndavyiyumvira ko cane turariyumvira vraiment okay kibuko nyene je numvise notanga ico ciyumviro kunyene kugira ngo abantu twere turaciyumvira mbega dufatira kuki gufashanya kugirane hariho n'umuntu ivy'imanza usi ashobora kuza ugasanga haheze nk'imyaka nk'ingahe mutavugana mutabonana kazova kubariye ngo nje gutumira ngo mfise urubanza agaca gushira muri komite hanyuma gushira muri komite baca usanga baciye bazana lisite niyemeze hanyuma hariho uko nigeze kujamwo cavuga ngo basavye munyene urubanza badutaramukire kugira ngo tubanze tuvugane n'inzego rero vyabaye nk'ahantu nk'atatu kugira ngo tubanze tuvugane ingene twogira hanyuma umuntu wa komite aca twaranduka hajya tutatwizeye ngo natwe ngo ntitumumara amazi urumva ngo hasigaye miliyoni 5 uduharuye utwese turi 50 ubisigara ko umuntu wese yatanga 100,000 nawe ntuzi yuko kumbure niyo mpuzu azokwambara ushobora kuba wayimutije cyangwa wayimukoteye mugabo agashaka kubarira ngo kubera uri muri komite tukaza kubwira ushobora gusanga n'umuntu muzinanye mushiga muri primaire hanyuma mukaza murahura vyari niye mubo hanyuma ukaza kubarira ngo muraza mbere cyangwa uzombere mahembe jene baza rero ni rero hariho abantu nishuro shaka gushika hariho abantu vyaha ko banka donc atazi kuvuga no ego mugabo jene baza ko mu bintu bigira ubugenzi bindi ariko bavuze ati arakubahira ibyifuzo vyawe ariko ni wa muntu nawe ati ntibikunda kwera imbizi neza nawe mutahura rero nibaza ko harimo ibyo bintu byose ufite ivyiyumviro navuze yubaha ni genre bon
dushake tuvuge nk'idini par exemple bashobora kuba mwarakuranye mwakuriye mu gihugu runaka hamaye certain moment juste kubera ko wewe utakiri mu idini wewe yumva ryategerezwa kwiga yaswadiza umugenzi akabaho kubera ico no nkaca nibwira ntuya umugenzi nyene n'umugenzi wategerezwa kurespecta amashwa yiwe amwanga donc sans toutefois kumva hariho abagenzi genre yumva umengo ategerezwa kuba directeur w'ubuzima bwawe donc akabudirija umva ico adashatse ego canke genre jewe ndanka juste kubera ko jewe rero ntanka juste tugira ingaha hariho umuntu yigeze kuvuga ati urazi biriya ntibakunda kuvuga umugenzi w'umugenzi wa mugenzi umugenzi w'umwasi wa mwasi umwasi w'umwasi mwasi w'umwasi aca umugenzi donc musanzwe turiko turavuga kubaha iciyumviro c'uwundi bavuze ico mbwa hariho nashwaje ngira uno munsi mvuze nshaka guhitamwo kugira mariage na kanaka urazi ko bijyanganisha abantu none nk'ubu hari umuntu yigeze kuvuga barashobora kutubwira bo nyine babibona nk'umuntu yigeze kuvuga ati jewe menyanye n'umu ex umugenzi wanje hanyuma je twihurije ducangira mariage ese ubwo bugenzi ntibukunda ntibubandanya vuba niko bimeze hanyuma ikindi kintu naco kubera iki jewe nimwe navuga yasimeti kubera iki nemera yuko abagenzi biwe ari bonyine baba abagenzi banje nta n'isuro yuko abagenzi banje baba abagenzi biwe urumva jewe deja sinzi yuko ubwo bugenzi turi kumwe abasanga ndiko ndabesha mugabo sinzi deja ubwo bugenzi aho bugera sinzi ico ariko arandonderako hanyuma ukisanga uraho uriko uri ego umuntu nawe atagufise kuwo mutima urazi ko ukiri ngaho wonyandika akantu nanjye ndagafilme naravye kare umukobwa ariko aravuga ati non je suis enceinte attends jewe c'était pas mon projet niba wowe warabishaka félicitations d'ailleurs twagiye kwiga urazi wishoboye nyene rwose ukavuga ati ni le père de mon enfant uba misanzwe muba mwararenze yambitiye muba muri mu kindi kintu hanyuma ubundi agaca kwitegereza neza mu maso sans froid ati harya wowe urinde bujiye nico bituma rero duhereye kuri vya bintu vya eros filia agapes dukeneye kubanza guhera kuko nibaza ko ariyo definition vuga uti vraiment ndamuravye nkagira urashobora guhera ariko uraziga juste ivyo navyo nasanze hari igihe tubibona tutevye urazi yuko hari umuntu ushobora guhera muri enfance muri kumwe donc ukibwira yuko quand même ça va yumvira umuntu murahejeje école primaire sivyo murize secondaire murayihejeje murashize ko university muragiye mu buzima umwe wese mu buzima wa muntu wumva vraiment ati ibyo byose naka nawe ugasanga utangaye umuntu umaranye nka 25 ans ngakare bari babivuze neza icagitana erega chapitre zebana gushaka ivyo rero aho none ugomba gushika ifoko abatwumviriza ivyo bavyumva kuko umaze kuvyumva tu ne vas pas être blessé donc nibiryoshe ashimamenyesha umuntu wa mbere bigora kurekura umuntu jewe nyene mba numva nogwazagwaza mba numva nogerageza kuko nimba mutwe wanje niho arambwira ati ikintu ndakwigira ko wewe uri fidèle à tes relations
yamarika arabibwira ngo birantangaza ngo abantu kumva araraba abantu yarazi turi muri primaire akaza kubona nibona ubundi aguma abona rero jewe ndi wa muntu conservatrice mu bijanye na relation ni bimwe rero wavuga ni bimwe wavuga gukurana ibikomere gukura donc genre nuko jewe abagenzi banje sinzi uko mufata mugabo jewe abagenzi banje ufite ivyo ndabivuga nirabisha mvuga nti jewe mu mutima wanje je conçois ça comme ça sivyo ndafise ba bantu bamwe bagufashe bamwe babanye nawe bimwe wavuga atacu ufise en retour donc atacu ufise ubaha hariho n'abandi qui te montrent du respect mu ma situation yandi uvuga ati non je ne méritais pas ça sivyo ati sinari gushobora bajya abantu nabo bamuvume ils me sont vraiment très chers naho haba hari ibindi bintu bidatandukanye muvuga ngo jewe nogerageza kugumya parce que sivyo ariko ndabikora kubera ko sivyo ariko j'ai appris que à un certain moment naka haragira igihe y'ukundi kuko juste hari umuntu abakunzi uri kakana kakandi sivyo mugabo kajya kana karashaka gukura ejo imana irashaka kugahindurira amateka ugasanga rero nimwe twavuga hahandi kumbe wowe wa muntu waramukunda cyane waramufrena en considération alors que en retour we ntiyagukunda c'était yari pitié sivyo rero ujya iyo hageze igihe rero nawe ni hahandi dusanga abantu bavuga ngo ni gukora iki ngo nakangwa atanezererewe umugisha wanje bivahe wewe hari abantu bexerça pouvoir kuri wewe parce que uri munsi yiwe urakenera tuvuta yatuguha umva kandi arakubwira rero ko ufite ko pouvoir kubera ko nawe uzi ko hava kutuvuta ko uzi ko tahandi utukura nawe uraca bugufi niko bimeze akamenya ati ntushobora kwigurira agahuzu parce que muvana akamugurira aragize alors iyo bihindutse akabona ko atacexerça ya pouvoir kuri wewe donc ya face yari yaranyegeje ikija habona sivyo bavugenze bacubwira gute butoseka donc page kabirenga yonye ibirenganye gute alors twashaka rero ko abantu kujya babivuze batangura kwiga tuto yiwe mbega naka ubundi ndamubona mu buzima bwanje mu bihe byaye mbega naka ubundi iyo ndi muri iyi situation sivyo ndamubona bimeze gute siko rero narakunda kubwira abantu jewe abagenzi twiganye muri primaire abo twamenyanye muri primaire ndabakunda cyane n'uwo tutakivugana niyamva kino kiganiro yumve ko mu mutima wanje ndafise kakandi parce que là nta birebire nta bintu byinshi byari ibintu nyene birahutu sivyo rero abo nashoboye kugumana n'ubu tukiri kumwe ko je ndabafise kandi tukiri kumwe rero hari igihe mba n'ubu nyene ngo juste nomubumbira ntagire kimwe ndamubwira kuko là alors tu remarques que non c'était pas parce que oya même après twarashoboye kugumana hariho abagenzi banyubahuka bakambwira ati ngaha vraiment sivyo je dois respecter mugabo uwo wumva yuko si umuhemu ntakuryarya arakubwira ati nta kundi ndakureka mugabo je n'approuve pas mugabo tu restes umugenzi rero umva muri kwa kuzingurura no kuzinga ya page tuvyumve ko bibaho icyo mu mwanya wose tugumana ijambo ngo yarampimukiye none yaraguhemukiye parce que wowe yari naturel icyari cyaramuzanye mu buzima bwawe yaragikoze neza arabandanya urugendo ça c'est normal sivyo rero hari igihe kenshi tuvuga ngo baraduhemukiye mbwa koko atari kuduhemukira ni kubera yuko twebwe kumwe wabivuze vya bindi wowe ufise muri wewe kuri we ushaka ko absolument biba aho tu kuri mugabo sikutekereza jewe rero iyo numvise ibyo uvuze ngerageza kwiyumvira urabona ko mu buzima umuntu araba ahantu arakora ahantu arabana n'abantu hanyuma hariho abantu
ushobora kuba muhuriye ku bintu canke ahantu mugabo AST muma ukabona yuko ico waruvuze ukabona yuko abantu batakihari rero nibaza ko igihambaye nuko aho umuntu akwiye kunezerwa biragoye abakwiye kunezerwa ati finalement nahindeye page kuko umuntu akarorero jewe numva mu buzima bwanje turashobora kuvugana ati wowe uri hehe ndi nga sawa nakorotse ndaje mugabo wofo foko umuntu agenda azi yuko uwo muntu nimba wewe hari ikintu kiryoshe cagize cabaye ataraza hanyuma mukamuhurira muri ivyo bintu uvuga uti kumbure ahane ntuze turacari muri filia ni hanyuma bifata uko nyene hanyuma ashobora gushika ugasanga uri kurisuzuma uri kuragirana ugasanga ufise umwe babiri batatu canke nta n'umwe urazijewe canke ugasanga hariho abantu bobo bakubereye abagenzi canke mwabaye abagenzi hanyuma wewe umva nk'umuha akarorero reka dufate nk'akarorero washobora gufata uti umugenzi akamicari wana nanje nikeneye ka whisky wowe akaba aza kaguha ico cayi ukakigaya kavuga uti aya jewe ngo rugero siko ndiko ugasanga wabasize hariya peut-être c'est le moment bidusaba gusubira inyuma ugasoma ukaraba uti mbega abaturi kumwe bariya nabahevye abaturi kumwe nibo hanyuma hari undi muntu yereka aravuga kandi nawe ntiyavuze ukuri yavuze ngo on ignore en vivant mais on promet à un cadavre de ne jamais l'oublier. Bon, ubu usanga bari mu kiruhuko c'igifaransa bavuga ngo tureka gufasha umuntu akihari ati ariko hageze yuko dushika hariya kuri cimetière tukatubwira ntituzokwibagira tukacandika hari ikindi kintu ku masitati hari ingene tubwira abantu kandi dukunda sivyo niravuge ko mugabo ndashaka ko ajya amajambo daboro tuyabwira abantu biwe tuyabwira bagikomeye canke tout simplement tukagenda tugafata akanya nimba bikunda nk'ubu wironse akanya ko kuja hariya baba baramushinguye ugafata akanya ukicara mukaganira none ntibatwarire ngo ritonmusomamo ariko jewe pour moi tukiri ngaho none je sais ko ikintu nakubwira iyo utabivuze nawe mais numva ngo twofashanya reka twige kubwira abantu bakiriho parce que c'est là où ça a son importance hari indirimbo ivuga ngo il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime tant qu'ils sont encore vivants kandi numva ngo si ibintu bihanitse cyane si ibintu bigoye rwose heureusement que jewe ndafise abantu en fait la façon de le dire iratandukanye hariho umuntu adafise eloquence canke adafise uko kubaka canke vu son éducation atavyumva nyene ko abangukirwa mugabo en tout cas hari igihe umuntu aguha umwanya wiwe hari igihe umuntu akageste gusa gatoyi ukumva kuguwe neza alors twige kubwira abo bantu inshuti zacu twige kubagarira iyo amitié
bahari et puis c'est pas seulement uretse yuko dutakaza umwanya donc genre juste ko twamenye waba bandi ngo twamenye mais non twavuze yuko ari page ejo ubuzima burashobora kugutangaza ugasanga uramusize hariya cyangwa aragusize hariya alors que je na mama nkunda kubwira abantu biraryoshe nimba twaramenyanye kugira ikintu cyiza cyo kuri jewe usigarana kugira cya kintu uvuga ati ego mama yishuri tukiri kumwe mugabo mu rugendo igihe twari turi kumwe narasigaranye ikintu parce que c'est pas mission c'est haba habaye ikintu kibi ngo ya page tuyizinge hari igihe ubuzima bubatandukanya hari igihe hon social zibatandukanya kurumva nk'ubu murashobora kuba mwirirwa murakina akabumbu ejo ukazabumva ngo ni president de la république c'est fini ni muzosubira kugira bya bintu by'akabumbu n'iki mu kuja yibanza gusaba audience mu protocole maremare donc hari akantu kamere kava alors après non kubwira abo bantu bakiriho kandi quand c'est encore possible bigishoboka twabibwiye urumva rero hari ikindi kintu nibaza kwikenera nuko muri iyo shwa twimenya kwanza twahereye ku bintu by'abandi pfa kuje nimenya kuko urumva nk'ubuye turashobora kuba turi ngaha hanyuma hakaba ari abagiye hariya hari n'abagiye hariya ngaho uri hagati ukabona abagiye hariya mu majana n'abagiye hariya mu majana urumva ngabo kavuga uti ngabo je ko biri kose iyo umuntu amaze kwimenya ashobora kuvuga uti mwese n'umugera je nisigariye ako kantu uvuze ni keza sinako nishuye uyu mutima wanje namubwiye ni ne t'étonne pas jewe avec les gens qui m'entourent iyo ndi muri situation runaka ndamaze kwiga uwo muhira kandi nkaba nzi yuko birabangutse kumubwira iki kintu niyo ndi muri iyi situation nayo ndamenya ni iyi ndayibwiye naka ça va se faire vite hariho n'ubundi ngirirwa ndamugora kubera ko mba nzi yuko donc c'est bien bindi hamara muri uko kwimenya rero ivyo namubwiye ni je urazi yuko j'ai des moments avec mes proches avec mes amis nimugabo j'ai mes moments c'est vrai avec toi-même ego avec jewe ni kandi baga bosohora ubona twagumanye avec tel je peux aller jusqu'où non avec uyu je peux aller jusque aha sivyo kandi muri bimwe vy'uyu niba hari ibintu twahora tujana ngo jewe ntakijamo je ne suis plus obligé je me sens plus obligé yo kubikora just kugira ngo ndamunezereze oya jewe ni ivyo uriko uravuga urimenya kuvuga ati rega jewe ubonye je suis un père j'ai un foyer j'ai une famille bijya bavuze alors niba hari umuseribateri rero avuga ati jewe umunsi ndakeshe tuke ntawahemukiye ntawarenganye avuga ati nejo ndiyongera weekend yose agacishira ko narendira arasaraba ni so ndimeje ariko wowe ukamenya ati jewe shiste rero ubunya niba nakari umugenzi wanje ubunya jewe singiri kwakundi alors ivyo ruvuze ngo umuntu arimenya mu gihe wimenye kandi nibaza ko byo babyiza ugendeye acuri donc ukaba vrai ntube superficiel ntushake kugira iyindi shusho yo gupereza abantu ahubwo ube réel avec toi-même nibaza rero ngo umaze kuba réel biranafasha na babandi bagukikuje kamere umaze kuko nabo baravuga bati nakani ni naka aho rero tuvuza ko tutahure yuko umuntu wese ahari amavu yo kwimenya arafise abo ashobora gufasha nibaza ko nk'abavyeyi par exemple barafise uruhara runini cane tugashishemo kumwe na shoba naho gishobora gufata umwanya munini abavyeyi barafise uruhara runini cane
bwo gufasha abana babo guhitamwo abagenzi uti kubera iki ubwa mbere abana baba bafise personalite kiri forma bariko barirondera hanyuma bobo hari ivyo bakora nk'ubu ubuye nk'akarorero ndibuka nigeze kuba n'ahantu ntihari mu Burundi bwa twari twicaye ahantu hanyuma aho karorero nakunda kugatanga twicaye ahantu turiko turasangira n'abantu nza mbona bazanye utuntu two kunywa mugaje ntitwo narinzi hanyuma ndagatora hanyuma cambona batanga kuzana muze cakintu c'ukunywa uwa mbere uwa kabiri uwa gatatu ndo wa kane tiyumvira ndikunda gatoya k'akantu nza kubasigurira gute yuko nza kubasigurira gute ko atajanye ndakubaye ko nagize intambara isigurike aho karero ndakavuga kubera iki si ikintu coroshe ku mwana canke ku mujone kugira ngo yumve yuko ashobora kuvuga ati no ashobora kuvuga ngo biragoye rero harageze yuko abavyeyi ubwa mbere nabone babanza guhinduka kuko hari abantu ego yabo iri canke oya yabo ni ego mugabo donc tukamenya tuti yisaha ngiribi iyi minsi ngiribi nibi none nk'akarorero birashobora gushika kandi navyo ni vyiza Jesse ndavyanga wewe uvuze uti ndakeneye umwanya n'umuryango turafasha akanya tugiye kwicara ahantu urumva hagaca haza umuntu hari n'intebe imwe canke agaca ahamagara munzaniye intebe ngaha urazi abantu bigora kugira umuntu hari akantu twariko turavugana biragoye mugabo birakenewe ko tubivuga kuko ico kintu mwagira muvugana ni ca mwebwe bisigure yuko abana vya bintu vyose bavuga ngo urumva habe n'ibisimba ubaye mu bono ngo ubizene ifo abana tubigisha kumenya kuvuga oya mu bintu bumva ko bitari muri bo ufite nibaza ngo ni kakantu kuko umwana amenya ati burya iwacu sivyo akamenya ati iwacu mu bisanzwe twifata gutya niba iwacu twifata gutya rero donc ni ya identité ko umwana yidentifia ku bavyeyi be ko bibwira akidentifia muri famille arimo niho nkunda kuvuga ni pour moi je umwana akuriye muri rufero wapi sico kimwe n'umwana akuriye dans une famille kuko no kwidentifia burya ntagira uwo yidentifia rero nibwira ngo abavyeyi kenshi turatakaza ca kibanza c'ubugenzi bwa bugenzi bwategerezwa kuba hagati y'umuvyeyi n'umwana iyo rero uri umuvyeyi udapavenye kuba umugenzi w'umwana wawe nibwira ngo biragora kumuzana kuri ico kintu rero niho bica bishika ahantu hambere ikibanza ca mbere umuvyeyi umwana aronkeramwo ibintu vyose vyankenerwa mu muryango wa rukundo kwa gukunda umuntu wese akura akeneye gukunda akeneye no gukunda rero ico gihe nivyo mparabwira abavyeyi none kubera iki mutabwira abana banyu je t'aime canke kubera umwana ati umwana wanje uri mwiza mwafasha yishyira mugabo natayimubwira hanyuma agasohoka bakayimubwira kandi bo bazamubwira peut-être bafise rien pense justement nico ndiko ndavuga
hanyuma bigashika wewe ibintu batigeze bambwira. Hanyuma abarundi ikindi kintu dufise nk'ingabirano ni ukunebagura ibintu. Turihuta kuvuga wari wambaye neza mugabo canke n'umwana yamaze ikintu ariko wari uzi yuko kajya kantu burya bintu uvuga inyuma ya mugabo nivyo bifise poa gusumba bya bindi byose bari bavuga. Muri ikibazo ni iki nuko imisi yose mugabo ariyo yama iriya kompani ibintu bibi uvuze uti niyo aba ari iya vrai bisigura yuko ndashobora kubona ni ufise amano meza mugabo ntibayasize bene urumva ntabakiri meza urumva rero ufite je nibaza ngo turanegura hanyuma ya ndero nabwo rufasoni b'ikirundi ugatuma tubivuga de façon ironique donc ukabicisha ukuntu nico bituma rero nako navuga uwo mwana hariyo abana bavuga ati jewe mama wanje n'umugenzi papa wanje n'umugenzi ati nta muntu mfise wundi w'umugenzi banganyabo bisigura ko abandi bose baza d'abord urukundo rw'abavyeyi n'abana no mu rukundo urwo ruba ruri mu muryango bisanzwe bihari mugabo bose ruba ruri desinteresse umuvyeyi ntakunda umwana ngo kubera ngo umwana arashobora kuzoba ministre arashobora kuzoba umuganga arashobora kuzoba umuntu akomeye umwana mukunda kubera avuga ati hanyuma n'ibyo mukorera byose kenshi si wa muvyeyi avuga ngo reka ndamukorera ibintu bazobisubiza no ni juste que umuvyeyi avuga ati ndabikora ndabikunze bisigura yuko uwo mwana niyabona akunzwe inconditionnellement de façon désintéressée adushamira gutandukanya rero ati naka yambwiye ko nkunda why kubera iki ashaka arondera iki nigikikije ari umupapa ndagafilme nigeze kuraba yambitse bage umukobwa wiwe ambwira ati bage ndayikwambitse atashobora kurondera atariko ndagusabe yuko uzokwambika iyindi uzobafasha umwanya ukwiye wose wo kwiyumvira kugira ngo numve yuko iyi wanje woyikura ukambika iyo umve yuko kenshi naho ndatanguye kuvuga ni filime n'iki harimo aka message yambwiye ati uru rukundo ndagukunda ngirubatse ko reba ndakiye kintu sinzi ko urabibona mu mariage aho umupapa azazanye umukobwa wiwe hanyuma mama akazazanye umuhungu wiwe akamumushikiriza akamubwira ati naramukunze ariko urukundo rwacu rufise aho rugarukira mugabo aho rugarukira niho uburwayi butanguriye bisigura yuko nta kintu gicitse rero ntubazi yuko hariho birashika yuko hariho abagenzi b'abapapa baja kudiraga abana b'abagenzi babo donc nk'ubuye umuntu afise umugenzi ari umupapa kubera aja muhira girane amaka nkayo arakunda gushika usanga wa mupapa kubera asanzwe twazi n'umuryango n'abana ufite abo ni babagenzi babitwa sinzi igituma nakoresheje abagenzi bon baba bitwa abagenzi rero urumva harigihe wundi harigihe bamufata nk'umugenzi by'ukuri ubwo ugasanga we ari ngaho kuri target y'ico gusa arashobora kuba azanywe n'ico akakwereka akaguha uwo mwanya kubera ko inshuti yawe ko gutahura akakwereka mugabo aviza ikintu nicyo gituma rero twavuze ngo biragoye kumenya mbega umugenzi ni
uw'ukuri ni uwuduhema bimwe twavuga ni ibigero tugaruka ko ngo umuntu wese mu bisanzwe yige neza ufata umwanya wo kwiga kuri relation zawe komsa umaze kwiga kuri relation zawe by'ukuri vyimbitse burya uraziklasa niho ushaka kuvuga uti kanatego ndamushiraho mu bisanzwe abarundi bari bazi hariho hari umuntu bita umurundi urumva ngo ubu hari umuntu wamukorana akakora ati ndashaka gusinyira document ndashaka gufasha kano kantu uyo ni murundi ariko hariho n'ubundi muntu hariho n'undi ngo nuko nibaza ko ama expressions nshobora hariho n'ubundi avuga ati uyubuye ni pfamfe ariko rero ushaje umwanya uraturejeje neza ko tuzasubiramo jewe n'ibyo byampamye sibyo jewe mamenye ijambo n'ibyo byampamye bavuga gupfa mfe ariko urumva ni ukuvuga ngo jewe ufite jewe je penche beaucoup plus kuri ya mashapitre namubwiye hanyuma twisunze ubukirisu nabwo hariho utuntu handitswe ngo waravume uwizera umwana w'umuntu donc ibyo bindi nakubwira ufite hariho umuntu vous traversez des choses gushika wowe muri wewe utabura kwibwira ngo uyu muntu uca dukoresha igozi ni pfamfe mugabo ukazibona ku kadogere ka nyuma shaka harabaye akavigiye urazi none ujya muntu uba warahaye ico kibanza urazi iyo vyanse urashobora guca wonona n'abasigaye bose sivyo kubera ako kantu kuko urumva utangura kumetandutse y'amafarasi yose kandi hariho abaza gupeya ripokase bazira ubusa none urumva hariho n'umuntu nimwe bavuga ati ntimwaba mubana mu bintu byose byoshe ntimwaba mugira mugabo ikintu kiri important ni iki ni ukumenya yuko wowe umutima kuba witeguye hanyuma ikindi naco ni uko nibaze yuko umuntu wese hambavu yuko jewe muri ubwo bugenzi nisuzuma harageze yuko n'uwo mugenzi wanje nawe nisuzuma kuko urumva haraho usanga ariko arakora ibintu nawe nadafite intuze atanabishaka uramaze kubona ingene iyo umuntu mubwicije ukuri numva uruhutse ubaze ko ari kubera ni kubera afite haba hariho urupwa ivuye y'ikintu wari washitse kugira cyo kubwanje ntibaza nti ubwo bugenzi butariko hanyuma canke sinzi ko mpavuga nti tukiga kwihweza kuko ico rero je nibaza mu mico kibuze co gufata umwanya wo kwihweza kandi nasanze kenshi abo twita mugenzi kenshi tuba twabakuye mu kigi wacu buzima jewe narigendegira chance y'umuca mu bihe bituma nyungu sans pour autant pouvoir ngo je lâche canke quoi sivyo mugabo ibi ama etape y'ubuzima nagenda camwo yagiye arampa kumenya fata akanya nkamenya ngo naka ikirundi rero nawe nyine twanabisigura en fait hariho des connaissances ni genre wa muntu mwiganye wa muntu mwakoranye wa muntu mwahuriye muri formation runaka amakubwi iki n'iki mugahuza mukaganira mugabo atari wa muntu que vraiment tu vas compter beaucoup sur ni connaissance quoi urumva rero igihe dufata aba bantu baba connaissance tukabashyira muri kari gapaki ko twita abagenzi nabyo bice bituvuna ushobora usanga aho muri kuravuga murumva ugaca usanga rero niho bavuga vya wa wundi umwe muzima yari arimo ahubwo wa wundi muzima kubera atasohotse muri ya shusho osi sivyo
kenshi wa wundi muzima ntazoba ari umuflateur ntazoba ari umudragueur genre je t'apporte ça je suis toujours ndakwereka ibi ndakuryohere ngire gute ugasanga rero ahubwo ari we mugenzi umwe mu ukuri wari ufise mugabo kubera yuko atari muri ya shusho wewe ushaka uramuhusha ugaca ugumana rero na babandi twagiye babandi twasohotse babandi tumerewe tweho ni blague nabwo duca tuvugana amavuta meza yasohotse duca tuvugana salon de coiffure igezeho duca tuvugana igitenge cyitwa uku donc genre ugasanga ufise ce genre d'amitié entre guillemets mugabo batariko baragufasha gutera imbere mu buzima batariko baragufasha kuavansa mu buzima ahubwo bariko baragufasha gusubira inyuma ugasanga usubira inyuma anaje esprit ibintu byose ugasanga uriko urasubira inyuma je hari umuntu biruka kubwira nti soit toi-même hanyuma naratomboye nasanze nawe yageze muri iyo phase yo kwiyumvira aterega shamwe meje naruka turumva nakampamagaye na cangene nakagasura kampamagaye no tu dois pas être comme ça ekurumva mu wewe de mama nyishu DJ nyene nta ego irevre nyishari ngaho likimkaho nyishu kumaniabiro kumanipira l'autre mais au fils tu ne devrais pas malgré que niyo aba ari umwana tu lui donnes du respect quand même uwo mwana wawe nta kuntu ejo ufata umuntu ati jewe ndaye mu rugo wagiye umwana ari ngaho terese hanyuma ukaduka ejo ni mu Kayanza uvuye mu rugo ushushe kuja mu Kayanza weekend gahera hariho n'abantu kumva ko je nimvira ngo akanovera k'umugenzi uragerageza kugira ngo ntumubabaze ntumushavuze mugabo ugaca usanga urumva mbega wa mugenzi ndiko ndababaza sivyo rero aha anya kwera umwanya turiko turegera ku musozo mugabo nariga gusikuki kimwe juste yavuga bavyeyi mwumve ko dutegerezwa kuba abagenzi b'abana bacu kugira ngo tubafashe kugira confiance muri bo no kugira ngo bimenye hanyuma bahejeje kwimenya bagire choix nziza yabo bagumiza mu buzima ils auront des collègues ils auront des connaissances mugabo gushwaza mbega nindi ndeka ngo abe muri ka gacentre kabagenzi nibwira yuko aho bipfira hamwe nuko deja à la maison nitwashoboye kugira abagenzi muhira tudashoboye rero kugira c'est très dommage je ndafise umugenzi wanje abana bavukana bose iyo ndababonye ndarira bisimuze niba abantu ubona bari close niba abantu ubona n'abagenzi babandi wewe wowe urakanuka ku ruhande wowe uza mu nyuma mugabo barafise iyo amitié bagisude bameze gutya namandiko ndamubwira nti uribuka gushima parce que ico ni ikintu gituma udatakara ufite dutakara tuja kurondera les soi-disant amis les soi-disant entourage parce que twabibuze d'abord muhira aho twategerezwa kugira abagenzi hamara aho tuvuze ngo abavyeyi n'abana jewe biramurantunga ndavyo observa muri des couples urashaka kwiyumvira none abantu n'abagenzi kuko nigira ngo niwe mugenzi wa mbere jewe ariko nibwiye niwe mugenzi wa mbere no mama wategerezwa kuba ufise mu gihe uri muri rugo mugabo mama we erega umwaca undi agaca urumva navyo no kubiraba mbega babanye kubera iki bari bafise projet ya cyane bagase target umwe n'umuntu kuko urumva ivyo kubwanje je kuba abantu babana barabana baravyaranye kandi ushobora atarukundo ruhari cyane rukaba ruhari kubera uvyumwe wese yiteze mugabo urumva juste tukiri ngaho ni ukuvuga ngo bantu babwirizwa kuba les premiers amis ne sont pas des amis ni ukuvuga nabo bariko baravyara nta relation amicale izopigera ihaba nivyo bindi twavuga ya relation twisangamo sans choix David ngene bisanga uvuka muri uriya muryango nta choix na maraso yawe c'est tout sivyo mugabo ya yindi relation amicale mwategerezwa
kuriya gukeya kuvomerera kugira gute ntiyabayeho sivyo none wumva si cyo gituma twiro twumva turiko turaronka defuza ego shaka je nibaza ko kurumva ni bimwe wa mu filozofi yavuga umuntu arondera icyo atafise kandi akaja kukirondera mu bandi rero ni ubwo bugenzi butari mu muryango tuja kuburondera ahandi kibabaje rero tuza kuburondera kwa mama nshuti nawe atagira hanyuma muca mukonsubiza ikindi kintu mugatanga fo image hanyuma urumva no muri ico gihe cane dufatire nko kubana arashobora kuronka deception kuko urumva nawe turiko turavuga ntiturabahinga ubushobozi sa hariho hirya no hino abantu baduhemukiye twari twabitse mugabo ico bifasha kindi n'iki nuko maze kuba desu ndonka ico bita muri terme militaire base arrière donc ishobora donc ishobora no umuntu ushobora gushika niganira nterekayo wa wundi no nibaze mwire nta bugenzi buhari waragiye kuburondera baraguhemukiye bibaza ko bica bigenda gute nyene bica bigenda kubera hariho abagenzi passagere ubu urashobora guca kunywa nk'akamugi afite umwanya mutoya nagira ndayivuga umuziki hariho n'abandi bashobora kuvuga bati bagira domini dohorasyo ahorasyo imwe irirompa ukagerageza kuraba uti mbega iyi ni niyana turaba abana batoya umwaziki arondera ikindi kintu yofata umwaziki arondera ikindi yofata gushika vyose bihetse rero natwe aratumereho urumva uyu yahemukiye kagerageze hariya yashabundi ninde no urumva ugaca usanga uciye telefone wawe ati mbega urihe kugira ngo dukundane kugira ngo mbere mugere mu bisanzwe nico baba bashaka ugasanga turi muri urumva barakubita hamwe tukaja aha bagakubita hariya tukaja aha ugasanga umuntu ariko aragira bike mugabo rero bavuze uti umwanya uratureka nibaza ko gusa n'abasoze kuko ni ikintu kiri vaste cane ni ikintu kiri très vaste nibaza ko tutari n'aba expert cane wo kubivuga ndandibaza nti birakenewe ko umuntu yimenya nibyo umuntu yosigara nibyo twavutse ko umuntu yimenya ko umuntu ivyo abironkera mu muryango cane cane aho ndakagohe ku bavyeyi n'abandi barezi ikindi naco gihambaye ni ukumenya mbega umuntu turi kumwe ukavuga uti jewe ugiye kumurondera kubera ejo ndamurondera canke hari ico arondera rero muri ico gihe uriko uravyibaza canke uriko urabiraba niho ukavuga uti ntutware n'umutwe n'amatwi byose ukavuga uti ni ibintu bishobora kugira hama hari ikindi kintu camfashije cerekeye ya image y'igitabo urumva umuntu uko akura aca henshi aba henshi avugana na benshi umuntu ntaca ababara ntaca urumva ngo kanaka kugira ngo twarabaye ngo niraje ngiye oya ahubwo n'ukumenya uti muri kiya gihe twari kumwe hari ico yamariye hanyuma ugashima hanyuma ikindi naco nibaza ko kiri important kindi natahuye je nasigaraye nuko umuntu ufise abagenzi ba jewe aba nagerageje kugira kandi nzobandanya niyumviye imana irahezanira aho bari umugenzi ni iki umugenzi ni indi
mugabo kandi umugenzi n'ikimara ntitwabateye ubwoba ntitwavuze ngo urumva ariko twashatse kuba mukuri mukuri tugezemo kuko ariko tugendera twashatse kuba mukuri biga byose tutavuze bikore hanyuma utangure kwihweza impande n'impande zawe uzokwihinyisha uzoca usanga biryoshe ku bana na za horasi ko turirinda kuvuga ngo tumenye ngo ni gutya gutya rero kandi natwe turafite abagenzi rero jewe abagenzi banje kwa kundi nyene muri ya migwi itandukanye na ya mice itandukanye abo twubitse page n'abo tukiriko turazizingura je nibwira ngo hari ico nasigaranye naho noba narayizinze page jewe nkunda kubwira abantu nti gerageza muri naka usigarane iciza biraguha kubandanya biraguha kumva wo kugurura umutima uwundi muntu canke woha amahirwe uwundi muntu bya bindi wavuga ati niwamara kwimenya uzomenya ko hari uwo wofasha nitwaguma twifokasinga ku byagenze nabi kubijya twita ngo baraduhemukiye reka natwe yari abo twahemukiye parce que nitukiri kwa kundi bari batwiteze donc ça moya twarahemukiye rega nk'ubu nk'akarorero ndagushiriye kubera ko dusanzwe tumeze abantu bose mutegereza kuramukanya urabona nk'ubu ugasanga n'ibi bihe aho tubwira ati Ebola n'ibyo byose ugasanga tutegereza kumenya turafise tukaba rero igihe umuntu mubwira uti je kubwanje numva kubera les précautions médicales cyangwa sanitaire je numva umenga sinokuramutse hanyuma murakavuga na bamenyesha ukuntu asigaye yishimye mugabo urumva tuvuge gatoya urumva wewe warageze ahantu ndatahura urumva nategereza kumara imanza zose nategereza kuranda amaserivisi abantu bose nategereza kwitaba telefone yose nategereza kugira urumva nabo bumve yuko kumura nico numva avuga bati mama nyishu byarashitse aragenda ubwabo kuri epo byari bimaze kiya bihe twaravuga tujana tukagenda ubwabo ubuye ishuri icondi sico narindi kiyaga urumva rero nariko ndavuga ngo natwe hari abo twahindukiye parce que tutabishatse ivyo nyene ahejeje gusigura juste mugabo jewe un petit conseil nashaka gutanga parce que jewe peut-être contrairement juste jewe nakuze nashoboye kuba ndico nduno munsi bw'abantu ça veut dire rero jewe mama nyishu ndi umuntu w'abantu benshi mugabo muri abo benshi jewe nagize imana ndiga cane ndihweza ndiyumvira mbamenya nti uyu sivyo rero naga conseil nashaka kuvuga duhereza ko ndibuka ari umugenzi yigeze kumbwira surtout dans les femmes hari igihe abantu batangara iyo abantu do sexe féminin bamaranye igihe kinini ndavyibuka uwo mugenzi yigeze kumbwira hari muri 2004 arambwira ngo mbe ndagusavye umunsi vyashitse nitube tugihuza ibanga ryanje urandiko nanje iryo wawe nzoriko jenzo kurumikira rero ikinyohe nuko gushika umunsi tukiriko je médite toujours kuri iryo jambo yabwiye ni ukuvuga ngo wewe yariteguye kuva kera d'abord byari bimbwiye naratangaye urabona umuntu umwe muri harmoni muraryohewe muratwenga ntimwashwanye ntimwashwanye akaduka akabwira ati umunsi byashitse sitopi ibanga nakubikije urariko nanje ryabo nzoriko rero nivyo ndiko ndavuga surtout kuri sexe mbambe féminin niyo kenshi ako kabazo katugora nukuri umugenzi
ufite uri warinze umwita umugenzi uko bibe byaraje hose haba hariho demomo mwasangiye nziza rero nibwira ngo tugerageze kukiva de part et d'autre wiyige nawe wundi yiyige mwigane hanyuma tugire imitima iciye bugufi tugire n'imitima tugerageze kugira urukundo wa wundi kubera yuko yapaje mwayugaye ntuce wumva wo musevya wo kora ikintu kimubabaza wagenda uravuga ati daire kajya gahungu ntukabone ikivyimvya uraziga modoka kugira ngo kayironka kajya n'akayisko kandi hari ibintu wowe uvuze naho wowe umubishe kubera yuko twarakubonye mugendana ashidusha dushirako kashe rero twigore twumve amitiye mbega niki tugihe agaciro ntidupfe gupfa kubiparanganya wopfa umugira babiri nkuko Justin yavuze mugabo beza niwumve kutegerezwa kugira ngo abantu bakumenye kugendana n'abantu ko wuzuranya abantu ariko bakaba abantu babiri beza hama tugerageze de part et d'autre kumentana iyo relation muri harmonie donc niba ari iminsi ibiri ibemo neza niba ça va prendre 10 ans bibemo neza nivyo nashika après 30 ukuri ubibemo neza kugira ngo ugire icyo usigaranye nawe undi nawe agire icyo asigaranye donc comme ça tuzoteba duha agaciro bwa bucuti za relation bya bintu biriko biratituka tubiha agaciro jewe ndibuka ko hari umuntu yigeze kugira ikintu vraiment kitanyoshe bamubajije cyarambeshera ngo ni jewe namubwiye yarananduta n'imyaka yarananduta yo urumva erezuma ko yabivuze ni bimwe no twavuga abivuga ahantu hari imizi ikomeye mugabo naho hari imizi ikomeye abo bantu barabitwaye nk'amezi nk'atandatu baza kubimbwira après ndibuka ko nanjye nacengira agashavu ndavuga okay nimba ibyo babwiye mwaravyemeye garde ça mugabo n'ubu hari igihe dutwenga tukavyibuka tukavuga ngo yaraje kudusambura gute sivyo rero tugerageze izo relation bivanga tuvuga tubifashe hanyuma umwe wese yiyumvire twagiye turatanga uburorero twagiye turavuga ibintu byinshi bitandukanye uyumvire mbega naka aramehita ko ndamushira mu gasaho k'abagenzi canke c'est une connaissance erega si ngombwa ngo uwo muguye wese acaja muri ry'abagara hama kugira ngo bikunde rero tugire abagenzi beza bica bituma dukreye amarelation meza n'ababana bacu bakaryohera je nk'ubu ndafise abagenzi bacu uretse ko arambwira kuva kuri 3 ans mama kuri anniversaire naramuretse kugira ngo ndamwumve nzotumira naka kandi ngasanga ni abamama babo n'abana twakurana biraryoshe iyo ubona ko mwashoboye gukurana hama ugasanga muratransmese ikintu n'abana banyu kamere bakumva ko ari abagenzi donc si abana babonana tous les jours uko nabanyina ntibakibonana tous les jours mugabo mwarashoboye gutransmeta ikintu do positif kandi biraryoshe juste iyo ufise nk'umugenzi mwakuranye wumva ko wogira déplacement ukamusigira umwana wawe utekanye yandi majambo uba warabonye amavaleur yiwe kandi burya abana n'abamarayika umwana arinze yakira nawe aba yumva ko ivyo bintu vraiment atasanze abanyakoze rero twaje kukivuga kubera nisije iri delika turayifite nako mugabo yubakiye ku bintu byinshi rero muzotubwira muri commentaire kubera ko twebwe twavuze ko tuvyumva ko tuvyumvira kaze muri commentaire mutubwire namwe uko muvyumva ushobora no kwifuza toya nanje ni muhizi mikro nanje ndabise ukundi kuntu numva no bivuga karibu tubwire hama soi-disant en passant navuze nta bagenzi banje uko bari kose muri ya migwi itandukanye abakumbiye ubugenzi ubucuti kuko naho bigoye ndazi ko hari umuntu akubera umugenzi ugasanga asigaye ameze nka de la famille ugasanga umengo muravukana tellement byubakiye ku bintu by'ukuri biri sincere abaturaba abatumenyere n'abashasha tubasabe ego arakoze cyane kuri icyo kintu ca akantu gatoya nyene ubugenzi bwacu twese kumanuka no mu bandi ako kantu bakatubikire gatoya
ndagafise n'ikintu nza kubabwira kandi atari mu isi ya kera kandi ikintu gikomeye ni promesse kiretse Imana ibishatse ukundi bakunzi ba Axia Vibes TV iteka ryawe iteka ryanje mwumvise yuko gihambaye subiza umurongo gihambaye nuko wewe icumva ukwiye kubwira uwundi hanyuma nawe ukabona dukomeye hariyo bashasha kuko mama nisho yavuze turafise abagenzi turafise nabo tukiriko turakekanye uramubwirira bitya kagapatashe kugira ngo yumvirize ingene bimeze hanyuma nawe ashobora kwiga suko ashobora tugira agashesuzu hanyuma aussi turashaka ko ijwi ryacu rishika kure rishika kure ugize kuri subscribe canke s'abone canke ukagira j'aime ariko cane cane ivyo vyose wabikoze turakeneye kumenya ingene wokonsoma ubugenzi kuko ntitwaje kwigisha twaje gupartaje twaje kugira ngo dushobore kumva natwe twapartaje tubibona ariko namwe turakeneye kumva experience ntoya zari n'ingene mwabibaye igahari y'abantu usanga nk'umugabo n'umugore baramenyanye umwe igasiziye undi igasiziye rero kugira ngo barinde aho bashika secondaire bagashika université bakaja muri vie professionnelle bamwe bakaja hariya abandi bakaja hariya gushika aho basubira kugira bazi ko atari ikintu gihambaye kuko yashobora kuba arimo gatemanyaje nyene k'abantu nyene bashobora kutwigisha ati bwabo n'ubugenzi buraba kuko hari abantu bavuga bati ubugenzi ntibuba kubera vya bintu vyose bakubise aha aja hariya ubuza ako kantu je ndibuka ko jewe dafise umugenzi donc quand je parle n'umugenzi wanje uzobona abantu bose kwesha umva ndavyibutse wavuze ngo ubugenzi burabaho donc ubwo bugenzi umuntu twaramaze guconserva que umuhungu n'umukobwa badashobora kuba bagenzi kumbure ega nivyo nyene rero tubashimire kandi tubasabe yuko nabari mukurikirana rero tubashimire kandi mwadukurikiye kandi tubasabe yuko n'ibindi biganiro hari ibiganiro byinshi byigisha nandanye mubikurikira rero nawe utaha sinzi ko ari akajambo kayo twaguma tuvuga kubera twabuze ikintu kiri sensible kandi ikintu kitugize ikintu kigize ubuzima bwacu bwa misi yose rero kugira ngo ntitugume tuvuga twenyene mbabanze baze batubwire muri commentaire nabo batubwire uko bavyumvise amakumbure tuzogaruka tugire igice ca kabiri murakoze cane Imana ibamugisha tubaye turabashimira ingene muzodufasha kugeza ino message kure kugira ngo umuntu n'uwundi yumve kandi yisuzume hanyuma ubuzima bubandanye buryo urakoze